السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنشوفوا les annuités. Donc pour ne pas gaspiller le temps avec cette application qui nous aide dans le cours, donc on passe directement dans le cours. On désigne sur le terme général des annuités des sommes payables à des intervalles de temps constants. Les annuités هما les traitements بحال كنقولوا بالدارجه traitات. D'accord. L'intervalle de temps séparé, donc c'est là juste des termes qui sont simples et ما غاديش يفيدونا بزاف. On passe ندخلو المفيد. Annuité constante de fin de période. عندنا جوج ديال les annuités constantes, عندنا de fin de période et de début de période. Donc premièrement, valeur acquise Vn. باش نكالكولي la valeur acquise من خلال هاد les annuités. D'accord. On passe à l'autre page. Donc la valeur acquise هي هاد la valeur اللي كاينه في à l'instant n كنعبروا عليها ب Vn égale à a factoriel 1 plus i. Donc هنايا هاد لي فالور اللي كنحصلوا عليهم هنايا كنديروا ليهم لا سوم. هاد ليكسبرسيون راه ما هي الا واحد سويت جيومتريك اللي غتكتب على هاد الشكل. هذا هو لا ريزون ديالها. هذا البروميير تيرم اي ان دو ان تيرم بيان سور. دونك نقدروا هاد ليكسبرسيون ردوها على هاد الشكل، وهذه هي اللي كنبقاو نخدموا بها في لي زيكزارسيس. مهم سي simple application. Dans l'exemple de l'entreprise Badr, bien sûr, l'entreprise Badr, ici dans la première application de cours, on va ici baser sur le cours et après on fait des exercices, d'accord? Donc, كاينه la valeur actuelle. La valeur actuelle هي هاد la valeur اللي كاينه au début، يعني في الاول. كاين دي فوا كنحطوا مثلا واحد لا سوم وكنبقاو كنهزو منه، حيت هاد لي زانويتي يا اما كناخذوا واحد السلف وكنبقاو نخلصوه تريطات، ولا كنكونوا حاطين ديجا واحد لا سوم وكنبقاو نهزو منها، كتسمى بلاسمون ولا غومبورسمون. هو تنخلصوا هذاك السلف، والبلاسمون يعني كنبقاو نهزو من هذاك لو كابيتال اللي حطينا في الاول. داكوغ. هنايا دو ميم فهاد لا فالور à l'instant 0 عندنا voilà les expressions à l'instant après un an ولا un mois كنلقاو a factoriel 1 plus i moins 1 etc. Donc on obtient à la fin cette expression de la valeur actuelle. D'accord. حتى هذه ما هي الا واحد سويت جيومتريك اللي لو بروميير تيرم ديالها هو a factoriel 1 plus i à la puissance n و بان تيرم ولا ريزون ديالها 1 plus i، وكنقدروا على fin نكتبوها على هاد الشكل v0 égale a plus 1 moins factoriel 1 plus i à la puissance moins n على i. وهذه هي اللي كنبقاو نخدموا بها في ليكزارسيس. دونك سي تو بور سيت فيديو باش ما تجيش طويله بزاف. on va voir à la prochaine vidéo ان شاء الله. à toutes.